Right, mana sini ini chief guest, sini Yapharmwng, Yapharmwng, Secretary of Kokborok Sahittya, Sokat. Ini ada sama di mana? Foundation din sa ang bisa Facebook Koktan competition Koktan competition ang kawali ko sa Koktan siya ko sa paglo ko sa siya ko ang nagarawan ko lang ke mo ke jas narawa ko may ang sama lang ako ay ko na third jante last stage ko ba ya din ang dia roha na yan try kini yan manong may ako ko ka try kini yan awan suka bisa asuka ye 1 hour ko na 1 hour siyang coffee free sakagi maro ko kala stay video ungkai ha ang isang yan kita kan once again har ko ng malan ni once again apun kele ke to ka jante char solana ko kaya saba je ang top 5 team select thane dele kan ho wana ka to ka ye nhưng mà làm cái đấy nó không phải mai rồi ông phải hết hiểu đi mà tôi biết nó tại anh có căn cứ hết này kalau balai balai yang sampai peji lo kai mana beli dia kalau itu teman kalau sampai peji ni tidak disimpan tu kalau saya teman kalau balai yang sampai so om sukok sawi nama tanai te pandaniya lo cikon sa camung tu lo awak cai awak dah sampai ni di bawah jalan ni khop ni calaya na balai balai yang sampai om sukok